Rong teke arong arat atum tuwar kasilam jibarla aporlo tek akisung tipik pusirat atum pen cethanpon. Lakha ingkora trok dual bagri constituency arlo rong teke arong arat atum kilometer plian ajok sidulo. Bangso arong mate hadak pido ahawar arat atum pen Sorkar apan akira mang pipon thap pusi rat atum pen kihang ponta pado. Lason si rong tiki arong arat atum pen Sorkar pen akirap kilong ji apan cari asong non cari bom asorkar mate tim skarbi anglong atum apan rong tiki ahawar along kidu arat atum pen kacithan pon atheke barla apor luplote hithi kulat school college lapen sodet un edet ahut pusitame langroi kidukok pen ajok akisung thipik pusi rat atum pen cethan pon rinti. Ampar tabang suarong arat atum jasimet KAAC kacari kithi kiding atum apan MP Horen Singh BE Dr. Numol Momin atum apan nang ravek pusi cuneng ripen nang than pacini dun. Hadak kidu ahawar arat atum jasimet barla aporlote langroi lang kithi arwi kijang ahut men lang nang thi dun put pupu parai harai kacilengji apan akisung thipi pusi hadak kiduvek atum pen cithan pon. Lasi RCC bright mate dolong nang ji puke mathapon nangne. Nang klem pipon ason te thengpi adulong anle langroi along nang don pipon anta curuk par ji pusi rong tiki arong arat atum pen nang pacini dun lapen nang rap ason te puta cuneng ripon thulo.